Bí a íosa im chríse, ón méil idas. Bí a íosa im chríse is im chine gach uair. Bí a íosa im chríse le hatharí go lua. Bí a íosa im chríse le dúracht go bún. Is a íosa a dhílis ná scar chithe uim. Is é íosa maríse ma chara is ma rá. Is é íosa ma dhídan fecha is bhás. Is é íosa ma íomnas ma cheasamh de go má. Is é íosa a dhílis ná scarlam go brach. Bí a íosa go síorí im chrí is im bhéal. Bí a íosa go síorí im hiicse is im bhéim. Bí a íosa go síorí im bheabhar mar léam. Is a íosa a dhílis ná fág mé lom féin.